Karbi Anglong aSangti angtang mate interstate ki pona tumalong Medu ki endun pachingbar nangji pusi phaikunia chikloni phai krehini Donmarli restaurant taralang swalong Karbi Anglong Sand Supplier Association mate KASSA phirangkia mai kangnia hut Forest Department aphan pachini pon phirangkia mai long Robinson Hanse Mepu KASSA kaning je tengke Karbi Anglong Sangti anong thengpi Karbi Anglong pen angtang mate interstate kepon atum along motor ihum along phan hini mate motor ihum along sika suri hini endunangji pusi Karbi Anglong Thomas Council atum isi along chiparai pon Karbi Anglong Thomas Council atum isi along chiparai pon atengsi nitum KASSA penta motor ihum along suri hini atangka forest atum phan kitangsi Dimapur Sangti chojordamlo Sitami keong dua motora longke forest side photom Medu endunde pinlo ejo pen hum thongkep plikep amotor pepar pon labang so aputhak nilitum KASSA pen ACF aphan pinpura lotami pajerdam sitami nonponta aprang tengsi ajowang hum thongkep plikep amotor aphan ke Medu endunde si pepar pon bomna ihum pen sika surihini Medu ke enduna puthak nilitum KASSA CM Dr. Liram Ronghang aphan Karjuda Mahut CM Dr. Liram Ronghang nangka pachini dona tengke Karbi Anglong Thomas Council Revenue ke pabaji aphan si Karbi Anglong aSangti along thengpi interstate pondopu ihuma motor pen surihini endunang popusi isi pen chiparai pondopusi CM Dr. Liram Ronghang nang pachini dunlo laso tengsinil tumke ihum pen surihini atangka iponsi Dimapur palipon bomlo lasinil tumaphan Medu nang endun chot kapre kaphan ke Medu endun de bomlang purote adai ke do forest tumamen raraphan paklang ponang kokpu pusi phirangkia mailong ningji pon moholdar tumalong forest department tum kapre ka tumaphan permit ki pidun pen sangti ke paphuran parta construction men pen angtan papon bareta do inut moholdar ghatalong kapre ka tum ke paphur dunubara rajok moholdar tum ale ke longle ajok pinang moholdar tumke ghat chinghap nang kokta dolo anpar tami moholdar ki jutang din setami sangti ke paphur barat ke forest tum khang dunangji kang hap tang dim ta paphur pon bom pulotangte aningkan kaprek moholdar tum ali chilong le deji puta ningji pontu nilitum sangti habe para choklen nitum supply nitum aningkan dolo tami husupange green ses ave tami nitumange nonje Karbi Anglong sor Beli tu mithang humpurti ba mithang aja kong mithang revenue cepa ong nei bu konsila sor mathase mane non ge sangti gari same interstate jong se damlo plotang te mane 2000 per track long pekang nei asni to mange ahok ni to mange bepar behar kachoklem de tum penang apa sini to mange genuine lo hok pes ni to mangang claim lo apenli tum ge daktame tekang lo tum nam lo green sesing than pun ni tum Dimapur dam lo bon sami ni tum ge dam tang sami ni tum Green sales ada biti ke tonang tadi litum pulo, jangan litum cek pemekaning terus litum hodai tamai litum pulo, dan litum tokjir pen samai litum lang tuhan solam tebu thang litum palai damlo, mana melang tumangge ada biti bang ceklem kelada, jovang tamai jojo long si hum sikep thomkep agari bangke green sales agari ke mana bina green sales si dambom lang, nun puan lo ke. Kalau tengte per day long si itum Karbi Anglong revenue kana hok bang ke 30-40,000 si per day long ke tum kana hok lo. Pote achiklo ningkan lo pote la sohor kan lo tum Karbi Anglong revenue itum kana hok ke. Nasi devti ke do tum same hok pet bang ke do pamekani dong sila tum do pamekake potang tele tum ke non next step bang ke ni tum ke amen si jong dak popos ni tum ke social media kini News report Karbi Anglong Live